Banwaan, digdi sa DCGB. Maray na aldaw, Lunes, 14 na kan Disyembre. Chikitan chikipitan tandang itumbang bang itumbang gatepe tepe tambang bang itumbang kepin. Chikitan chikipitan tandang itumbang. Isabay ta ang petsa 14, sagkod 25. Chikitan chikipitan tandang itumbang bang itumbang gatepe tepe tambang bang itumbang kepin. Ecstasy. 12 días yan. Sagkod petsa 25. Extano. Christmas na. Nagpapaabot lamang kami nin pangungumusa asin pagrespeto sa gabos na miyembro kan sa tuyang sosyudad asin familia. Chikitan chikipitan tandang. Sabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kaining semana asin kasiributan dapat ang amang Diyos enot sa gabos. Tumbang bang itumbang gatepe tepe tambang bang itumbang. Idiretso niya taan pangaji na padagos na po na mapara ang COVID-19. Malampasan ta na ining pandemya. Sila konote. Dahil magpuknat sa panarig tabi ano. Ate basta yan. Happy birthday man sa mga nag-birthday ngunyan. Gusta mi asi. Tingog kan banwaan na po. Naglalaom na yaon man kamo dyan. Mga paraan tabay niya to sa bilog ng probinsya kan Albay, syudad kan Legazpi, Tabaco asin Ligaw. Sa laog kan Rehiyon 5, imaging suna sa luwas kan Kabikolan na pinag-abot kan samuyang puwersa. Sagkod suna ka lag-on sa samuyang internet broadcast. Sa YouTube ang DCGB Legazpi City. Hanapon lang nito yan sa YouTube. Siyempre, sa official Facebook page niya mo, ang DCGB News Online, net-wide, worldwide, on-air, online. Nagsiservisyo po ang DCGB. Sa inman na parte kan kinaban, maray na aldaw hale sa Pilipinas. Ecstasy. Extano. Sagkod kitang 10:30. Kompleto ang tropa. Tingog kan banwaan. Maniti sa technical side. Sa newsroom, yaon dyan si News Manager Mardala. Siyempre sa IT si Mark Sian Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo. Bakit? Ang gwapo mo kasi. Yaw pa dyan sa data bank niya to. Ah? Oh, Namamas ko po! lumayas ka. Ege po, ituloy natin ang Pasko. Ituloy natin ang Pasko. 16, Lapuas alas 9, Tingog kan Banwaan na sila niya si Luwens na Barsena. Luwens, good morning, go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio. Maray na aga asin maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Kakaabot pa lang na information tabi Sir Pio. Paduman ang kunyan ana DCGB News. May sarong aksidente na naman na nangyari sa ampangan kan SM City Legazpi asin Legazpi City Grand Terminal. Impuelto ang sarong motorsiklo tabi Sir Pio. Tapos sarong pampasahirong jeep tabi Sir Pio na Tahaw Road Arimbay, Legazpi na may plate number EVP 425. Sinimbag so nangyari dyan sa may City Hall, Tulos. Roger Tadatabi, Sir Pio, pampasahirong jeep na naman ang impuelto. Parehong sistema, minutos lang ang pinalihis, motorsiklo man, buda pang pasaherong jeep. Correct tabi, Sir Pio. Okay? Roger, sangon yan, nagrabe. Susog sa initial informasyon, owning driver tabi Sir Pio kan motorsiklo, dai na nakakabuhat, pinagdududahan kan mga nakailing, buda nagpaabot din informasyon, posibleng may pari ni sa bitis buda kamot, Sus. dahilan kan impakan pagkakabungguan kay ni kan pampasayron jeep ni tapos sa iyang motorsiklo. Ano ang sistema da akan pakabunggo susog sa initial na informasyon? Head-on or what? So initial na information tabi Sir Pio, head-on collision Head-on collision dyan sa may... sa may SMN Legazpi City LKY Grand Terminal. So tinampo dyan na pag-ultanan. Or Roger Tadatabi Sir Pio. So intersection point dinidikti sa may ICR
Tapos baliko pa kung hali kang Legazpi City Science High School tabi Sir Pio. Kung patuo ka, maliko ka din patuo kung di na sa may apanga kang Legazpi City Grand Terminal sa kanto ng GAT. Sa may ICR. Roger. Iyan man ang gadta dyan, nagkakadireferensyahan dyan sa pagkarkulo kung sisay ang mag-giveaway. Roger. Iguanin mga bihikulo dyan na hali duman sa may kanto baga kang Hong Enterprise, Yasiano Mall bayaan. Royasiano tabi Sir Pio, over. Yasiano, pagkatapos ang direksyon niya natutumbok halimbawa kan mga pampasaherong jeep, bihikulo pribado, motorsiklo, tricycle, so terminal. Correct. Igwamanin maagi man, hali digdi sa may Pacific Mall, harin sa terminal, na madiretso halimbawa duman sa sarong pinto kan SM. Roger tabi Sir Pio. Sa Ralmugan talaga dyan. Correct. O di ano daw nagka-head on sa inhali daw sa motorsiklo. So, motorsiklo tabi Sir Pio, ang initial, hali digdi sa may Pacific Mall, tapos nagkasabatan kay ning jeep na hali digdi sa may Yasiano, over. Yan, dumana Dumansinda, pagsabatan, dumansinda nagkabungguan. nagkabulagaan na duman. Roger tabi Sir Pio. Sige. Initial information pa lang ini, pero so driver tabi ngunyan tabi Sir Pio kan motorsiklo, pinag-akudira na ngunyan kan emergency quick response team kan Legazpi City 911 tangani ng darahon sa ospital ta talagang day nakakabuhat. So driver tabi Sir Pio dahilan kan impakan insidente, tapos so back right may galo sana, so driver ang nanganaang kang motorsiklo, over. Matindi. Sinimbag tulo so nangyari digdi sa may City Hall. Roger tabi Sir Pio. Sus ko, sige, ingat, sige. O Roger, abangan tabi Sir Pio ang mga follow up kay yan ta ang DCGB News patagos na po yan sa pag-follow up may kinaraman digdi. Salamat sa nagpaabot kan informasyon si Ma'am Jane Crisia para sa Albacan, Legazpi City Grand Terminal. Ako po si Luens Pursi Barcena, salamat, good morning. Salamat, Luen, sa mga dagdag na istorya. Aksidente, sinimbag tulos, nagkakaperang minuto sa naan makalihis. So, pangyayari dyan sa may City Hall. So, sa may City Hall, imbuelto man dyan, naka-motorsiklo man, buda pampasaherong bihikulo. After several minutes, bumbahan naman dyan, may nangyari naman dyan sa may Grand Terminal SM ICR area. Naku, ingat-ingat tabi, year-ender kita ngunyan. Year-end kita, ingat po sa aksidente. Sana po dahil nagkagurulpi itong mga nagkadaranyoran physicalmente diyan sa mga aksidente niya na sunod-sunod. Minutos lang ang pagitan. Kumpadring Al, marhay na daw. Go ahead. Yes, good morning pare. Kung may mga aksidente digdi sa Legazpi, may bagong hotline ngunyan. An 911. Ini ang informasyon ni Rollis Guerra kan Public Safety Office ta Kasubago. Ning pangyari padidigdi sa may atubangan kan City Hall. Inapudan miso 911 day na apudan. Ta ito palan nangyari naraot so hotline ka 911. Kaya ngunyan may bagong hotline tabi pa di. Napigtaw si Rollis Guerra. Globe line ini. Pakitake note na lang tabi. 0977-772-3909. 09-47 Oho. 23-909. Mani, paki-kontabi ha. So, number. Na-take note mo tabi, mani. 09 sabag kusukan. Okay na, sige tabi. Al, go ahead. 09-47-23-909. Yan, Yeah, Globe line tabi yan, bade. Ayan ang informasyon na gusto ipaabot ni si Rollis Guerra. Publiko kasbaw kaya napangalas kami ta sige nga rapod mi sa 911. Ay manaapudan, ito pala may diferensya sa linya, may bago na pala na numero ngunyan. Nakagap man digdi si, kaya nainot kasubago nag-responde pa de. So albay emergency management, nagabot man si Rolly Guerra. Iyo pala ng problema sa linya ninda. Kaya sana dahil man sumunod na aksidente, iyan tabi ang informasyon.
napiga paabot ni Sir Rolly Esguerra. Roger, pinag-apudan ta si Sir Rolly, sabay ta pa maso pangapudan ninda sa aksidente. Kundi medyo kuanday nagsimagbaka-busy si Sir Rolly tabial. Sige. Baka. Okay. Sige. Anyway, tabi pa rin, additional information lang, aligara digri sa Albay District. Alarmario, thank you. Salamat Al sa dagdag na istorya. Mani pakisuyo takot sa kodigdisyon number tabi mani Ingat kita tabi aram nindo inda ko sana para dilos ubos ade. May judgment call ang kanakahurong takan ang LTO kay ito si Sir Jim na Masaga kan siya pang sa operations si Attorney Jim Masaga. Judgment call ang kadaklan sa problema kan baranggaan kan aksidente. Inda mga nagbumotor dyan, motorsiklo ang darang bihikulo tabi. Nakakariparo ka mo, maski nasa right of way ka, prente ang padalagan mo, halimbawa nasa main highway ka, pagkatapos igwanin interseksyon o igwanin kanto, naaagihan ka, di siyempre ang mindset mo baga, pag ika nasa main highway, medyo buwelo ang dalagan mo, taang dapat na magtao nin lugar, salamat mani, dapat na magtao nin lugar, sumalaog sa main highway. Bako, di siyempre pag nagmamotorsiklo ka, mas an motor mo halimbawa sa ditsa naman, scooter, bako man na big bike, ordinaryong motorsiklo, magmasid ka mo ha. Igwa, pwera de los obos, nin mga nagmamaneho nin, mga mamahalo na auto. O maski so SUV o behikulo na 4-wheel drive. Maski aram ninda na ang nasa main highway, iyo an igwanin prioridad man na paagihon, gigit-giton ka, iinutan ka, iinutan ka. Ta para motorsiklo ang nahihiling nindang yaon sa main highway na supposedly ang malaog sa main highway na bihikulo iyo ang mahalat ning tamang tiyempo na safe na siyang sumabay duman sa main traffic. Kita biktima kaan mani, permi kita kaan na biktima. Tamiling motorsiklo baga, pepeg naka-motorsiklo ka baga dyan sa Calle Rizal, ang speed mo dyan is maximum 30. Nagmi-minimum ka 20. Maski hiling ninda na ikanaan harani dyan sa kanto, nasa main highway ka, ani ba kaan, bubulsutan ka. Tamiling andara ninda, auto, diba? O yan pa, saro pa, puwera de los ubos tabi. Inda kamo kung kamong mga kantabay, nakaka-experience man po kayo ni. Malakaw ka, mabalyo ka sa tinampo mani. Yaong ka na sa pedestrian lane. Naglalakaw ka na sa pedestrian lane. Bubusinahan ka pa kan auto, ta gustong sabihin, ikaan magdali-dali, ta sindan mainot. Taka mani, nasinda dapat, bubusinahan ka, ta sinda dapat, an mainot, ikaan pumundo. Araw bagakan man nasamantalang ang general rule kaiyan sa international traffic law, bako ta naman ini sabi sa diring konklusyon, bako ta ini sa diring opinion, sabi naman ini, nara Sir Jim Masaga ka ito sa LTO, ang sistema, pag ika driver nin bihikulo, motor, auto, 6-wheeler truck, bus, minibus, SUV, van o kung ano pa man, pag nakakahiling ka ng pedestrian lane, several meters away, maminor ka na, nindiit. Taan pigmamando po kan international traffic rules is, ang tawan mong prioridad, sumabalyo. Ngayon natatapi pa minor ning diit ang mga bihikulo. Tanganing, dai, mag-inukudan mani, sumabalyo, buda so nagmamaneho kan bihikulo, kung sisayan maiinot, pig-istabilisar ang lay na an maminor so bihikulo. Tanganing daining iriwal, pero anong nangyayari? O yan sa City Hall, ba kung sa pedestrian lane ito manin nangyari? Sungon yan pa sana sa pigre-report ni Padingal. Sa may pedestrian lane, at maniwala ka mo, nasa pedestrian lane ka na,
ni magminoran iba. Pampubliko man o pang-pribado, dahil lamang yan, bubusinahan ka pa. O, paano daw nakakakuanin mga lisensya mga arog kaan, di ba? At sa ibang nasyon man, tama na piga sabi mo, o ni pa, pag traffic ha, hilingon mo. Halimbawa na sa may intersection, di tama man so tiyempo ka itong sumalaog sa main highway. Pagkatapos igoning diyan sa may halimbawa baga sa may kwan, sa inang may intersection na may pedestrian lane, sa may Divine, sa may Kapitolyo, bako, yan. Tama na pigatara mo mani. Igoning pedestrian lane. Araman pigibukan iba, halimbawa igoning nagko-cross sa intersection man na bihikulo ang pigibukan iba, diyanan ipaparada sa tahaw kan pedestrian lane so bihikulo ninda. Which is sala. Bako, sa ibang nasyon baga, pag igonin nagkaparadang araw ka na bihikulo, tapos igonin maaging pedestrian, minaagi dyan sa pedestrian lane, masakat duman sa hod kan bihikulo, maagi duman sa ibabaw kan bihikulo, tinapaan mo sa pedestrian lane. Oh, iwan digdikan sa tuya, tabi. Kamong mga paradangog ta, nayaon dyan man sa palibot, na-experiensyahan manindon araw ka na sistema, tabi. Oh, sabi digdi, ni 194, may saro man kitang participant. Tama ka, Sir Pio, an iba, punduhan ka sa pedestrian mismo, o may saro man tayong participant. May saro man palang kitang paraan, tabay. Nako, si Renz nasa linya. Renz, pagkatapos kay ni Manny, ikaan masunod. Renz, go, Renz. Good morning. Yes, maray na agat at Sir Pio, maray na agas ng mga parantaba. Yang itirigon yan sa ipaturakan na daraga PNP. Tanganing masabutan niya to kano mananggad aning ining programa na pinagigibungon yan kan PNP, ining Knights of the Night. Kung sa ining ni Sir Pio, programa man ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, sininimanong niya sa pagmantinir kan katinunungan digdi sa banwanin daraga, lalo na pagkabanggi. Chief, nasa ibong linya po, si Sir Pio Fernandez sa programang Tingog kan Banwaan. Yes po, good morning Sir Pio, good morning sa taga-tabay ng DCGB, good morning man kay Pading Renz. Sir, marhainal na po tabi, Chief. Salamat sa oras. Sir, ano po ang background kan sa indong programang yan na Knights of the Nights? Please go ahead po. Yes po, para sa kaaraman kang gabos na nagkainandog, ining Knights of the Nights na ni, kinonseptualize ni kay Banan ang sa tuyang LGU na pagtarabangan ang problema sa mga petty crimes na nangyayari lalong-lalo na sa Banggi. Kung manunutaran ang ng nangyari ng mga pagkonseptualize kang proyekto nung nagkaigwa po ng sunod-sunod na mga theft incident sa mga lugar na kung saan yaon lang digdi sa poblasyon area ng Daraga Albay. Kaya dapat magkaigwa kita ng maayos at akma na intervention. So, nagkaigwa kami ng pag-meeting, LGU, kaibanan ng mga PSO, MDRMO, at iba pang mga barangay captain na nasa sakupan kang poblasyon, siguro mga 10 barangay sini, at binutay ng programa na magpapatrol kada bangge sa kabuuan kang poblasyon kang Daraga, including yung mga ararani sa poblasyon, na magpapadala sindaling duwang tanod kada bangge from 11 o'clock to 4 a.m. Ibahan ka sa tuyang mga pulis na night patrollers. Kung kinakaituan po, mag-clusterize tayo ng 3 cluster lang. Tanganing arani lang ang iikutan, but simultaneously, tulong team man ini na magpapatrol from 11 to 4. At mababawasan talaga kayo ang mga potential na mga criminals, let's say mga akyat bahay, mga salisid, or even yung mga nagbabiolate ng ating protocol during wee hour, mga nagiinom pa dyan kung saan-saan na hindi private place, yung mga nag-ooperate dyan ng mga business establishment na hindi naman talaga authorized to operate within 24 hours, mamumonitor ta as in mapagwawarningan. Yung iba po, ang category naman ay canteen pero nag-serve sila ng
alcoholic beverages pagbanggi. So, ini po mga bagay na ini ang ma-address kang Knights of the Night. Kasi po, kahit po anta talagang may makusog na pwersa sa banggi, dagol po ang nangyayaring mga dahil kanais-nais sa oras ting mga turog na ang kadaklan. Opo. Sir, Chief Tabiano, may paglangkaw kan petty crimes sa peryodong iyan, 11 p.m. to 4 a.m. tabi. Nananutaran ka mo dyan lately sa Daraga tabi, over? Yes po, itong mga nakaraang 2 weeks ago, sunod-sunod po yung theft incident, mga may nilalaog na mga apartment, mga sarisi, iguan ng mga ultimong mga halaman o masitas, ninanakaw sa bakuran, kaya nga ni nahihiling ta ang kaipon talaga ang presence kan patrollers. Pero ang bilang kang sa tuyang kapulisan, dahil po talaga kakayahon na masaturate ang lugar na dapat patrolan kung kami-kami lang. Dahil nga ni, na dakulon sa multitasking na nangyayari sa pulista, dakulon talaga ang obligasyon. Kung kaya sinuwata ang tabang kay niyong mga nasa barangay, actually, si Sir Benir de la Rosa, saro yan sa mga nagtabang sa tuya, paano ini mabuo. Talaga sabi ko kay Puan mi ang support, kay Puan mi ang mga katarabang sa pagpapatrolya. Ay, opo. Ara mo, sir, magayunon iya na sistema, lalo na sunapili nindong oras managad, alas 11 nin banggi, sundo alas 4 nin maagahon ta, iyo man talaga an so pag-atake kan mga bastabi, and iyo man an, so, pardon, pero iyo man ang paminsan talaga ang dahil na kitang nahiling na nagroronda na otoridad. Yes po, na talagang yan ang nakikita tang weakness o parang weak points, kaya baka dumanta dapat pakusugon dahil para di kita masingitan, ay kung masingitan man kita, at least ma-minimize kasi naintindihan naman na mga maapas na yan, naga-counter casing man yan. Kung paghali baga ka ng patrolya sa masalisi, pwede mangyari to, pero napaka-laser na ng possibility. Iyo po. Pati palan so mga masitas kan sukat diyan sa Facebook, mga plantitas na mga Iyo po. so mga kantidad kan masitas an Isus Maria Josep. O di sige tabi, sir. We hope na masustain ang araw kay ni magayunon ni tabi, sir. We hope na masustain niyan diyan sa Daraga. Iyo po, sir, kaya nga po nagkabuo kita rin project fact sheet nito at agadan ta talaga ni full support din ng mga involved ng mga barangay official na nag-signify naman ang kanilang intensyon. Pagka ini po paano naging institutionalized na project, iyaw na po ang sustainability kay ni. Pero po kung ito ay verbal lang na ururo, na resoryahan, dahil po ini magsusustain ta, siyempre po, nag-iiba po yung hepe, nag-iiba po yung mga iba pang nanunungkulan. So, mas magayon po, maging institutionalized po muna ito. At yun po ang tinatrabaho tamo yan, ano ba ang mga kaipuan pa? Sisiyan dapat na kumilos na agency. Halimbawa po, kaipuan ko ng pare-pare sila na uniforme. O so, ang ating buting mayor siguro, sabi niya, titingnan kung paano ma-address ito. Then other requirements, yung dapat, sa gabi sabi ko, may magkakapihan palagi, mag-i-snack. So di man pwedeng burubanggi, susuldo ni Hepit, matius kita kan, himaray pa ni Asher. Kaya ini, pinag-urulayan taman. So gapos po na pangangait po sa alinsunod sa nasabing proyekto, pinag-uusapan na kung paano tama itatao. Iyo po, kumbaga, mailaog na yan sa sistema, ma-institutionalize na, well-oiled na ang gabos na proseso. Over. Yes po, para po manatili na yan all throughout kung hanggat mayroon tayong mga barangay tanod at mayroon tayong mga law enforcement activities, laging kaibanan na po yan. Maskisi po ang maghipi. Opo. Hepe Tabi, Chief, salamat sa impormasyon. Mabuhay ka mo dyan. Good luck sa proyekto, Tabi. Thank you, sir. Thank you po sa lahat. Opo. Dan Tabi Sir Pio, si Police Lieutenant Colonel Ronnie Tabia, ang hepe kan Daraga PNP manungkol nga diking proyektong Knights of the Night sa pagmantinir kan katrangkiloan hindi sa banwan ng Daraga lalo naman pagkabanggi. Yan ang mga dagdag na informasyon digdi sa luwas. Renz Luna, DC News. Salamat rin sa mga dagdag na informasyon hali dyan sa luwas kasabay si Chief kan Daraga, si Chief Pabia. Magayon niya na proyekto. Taon-taon bibiltadahan tan mga impormasyon iyan. Buda iba pa. Mientras tanto, alas 9:38 oras Pilipinas.
An oras hatod sa Indokang. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. DSWD5. DSWD5. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sa aming nakapakudaragenyo, manang kapaskuhan, dakilaan sa atin na pasalamat sa kaguranan, sa mga biyaya na sa inyang itinaw sa atin ang amin. Solamente ang sa atin na pigamaot sa lambang usad, amo ang magkayo ning maray na salud, sa amin tang mahal sa buhay. Sa aldaw ning kapaskuhan, wala saysay kung di taya di na mamatayan sa sariritang pamilya. Pati na ang sa atin nakikipagkapwa. Sa gilayon, sa ngaran sa lokal na gobyerno ning Idaraga, amoy adian sa indong Alkalde Victor Perete. Kay riba, sindabi si Alkalde Junji Hausian, dangan mga konsihal. Minapaabot ning maugming Pasko, dangan masalinggayang bagong taon. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge para lahat tayo. Chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang tayo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, uragon banat sa apat. Party list, boses ng probinsya ko. Sabay-sabay tayo sa pagdiwang ng Pasko. Pinatapaman ng ilang bagyo, tuloy ang Pasko. Maligayang Pasko, ang probinsyano party list. Sa tabangkang Revicon Forte, kung lawas, sanib puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sanib puwersang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa tabangkang Revicon Forte, kung lawas, sanib puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sanib puwersang lakas. 5 pesos SRP na Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Ang fresh ka tuna. Mabigat, Magaan. mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit.
Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sanggunayang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, in maugmang Pasko, asin panukin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya na mangibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, kay Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas and a wonderful New Year. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Thank you so much, Manny. Balik na kita sa programa. We have on the line ang Chief ng PSO Legazpi, Sir Rolly. Sir Rolly, good morning. Yes, sir. Papa Pio, good morning po at Merry Christmas sa mga listeners natin, sa mga Legazpi po, sa lahat po. Yes, likewise and thanks sa oras. Sir Rolly, sunod-sunod aksidente, advice natin sa mga motoristas. Go ahead po. Ay, thank you very much sa naobserbahan natin. Ngayong umaga, ang involved sa aksidente, PUJ saka motorcycle. Kalimitan, motorsiklo po because now, sa dami ng motorsiklo sa highway, dapat po talaga medyo magkaroon po tayo ng precaution, pag-iingat. Kinakailangan po talaga natin na i-observe ang safety, lalo-lalo na ngayon na very busy na. Kahit po panahon tayo ng pandemya, pero ma-obserbahan po natin mga kababayan na talagang masyadong busy na ang ating mga city road dahil sa preparasyon ng Pasko. Now, ang pinaka-importante po dyan, ang obserbasyon po natin sa nangyayaring aksidente. Kagabi, number one, kagabi. Opo. Nag-report po yung 911 na although conscious yung biktima ng aksidente, but obvious na nangangamoy alak. Ibig sabihin nakainom. Mga anong oras po yun, Sir Rolly? Kagabi po yun na medyo maaga pa. Between 6 and 7. So nasa pasok yan pa po sa may bagong bayan, diyan sa may Captain Akinde Drive. Oo, hindi pa tayo curfew noon. Ano po? Opo. Sige, go ahead. Pagkatapos dito naman kaninang umaga diyan sa may tapat mismo ng City Hall. That's a one-way road. And yet nagkaroon pa ng aksidente. Opo. And then dito naman sa may malapit sa may terminal ng jeep sa may SM, another passenger jeep, PUJ, and another motorcycle. Now, tama po yung report ng ating mga pulis. Ang kadaklan, most of the vehicles involved in accident now is the PUJ and then the motorcycle. Pagkat minsan po, nakakalimutan na natin ang pagbibigayan at disiplina sa karsada. Yan. And thank you very much, Tabi Papa P. Ngayon, gusto ko pong ipag-drumdum sa Indo na although nagiging positibo po tayo sa ating pagtanggap na ibig sabihin gumaganda na po ang takbo ng COVID. Meron na lang po tayong bali 10 cases dito sa Legazpi at meron pong 2 kahapon. Opo. Hindi po yan po pwede na tayo mag-relax na. Kaya nga po ang mayor natin, nagpalabas po siya ng executive order, nung latest advisory. Kahit nga po yung 15 years below, bawal pa rin yan sa mga malls. Roger. Yung 65 above, bawal pa rin po yan sa mga malls. Kasi iniiwasan po talaga na ibig sabihin, ang expected nga po ng DOH pagkatapos itong Christmas season baka magkaroon ng increase ang insidente. Wag naman sana. Now, gusto ko pong linawin na dahil wala kayo halos nakikita ang mga enforcer sa karsada, sapagkat nakatutok po sila doon sa mga problem area. Halimbawa po, doon sa clearing operation, sa pag-implementar ng task force pasada. Kaya po, busy-busy din yung ating mga kapulisan at saka yung PSO. Pero hindi naman po napapabayaan because sabi nga, mabilis naman po ang komunikasyon. Anything na magkaroon po ng reklamo kagad na pinupuntahan tabi pa. Opo. Now with regard sa communication, may bago daw tayong number sa 911. Go ahead, Sir Rolly. Hindi po, kasi binigay ko lang kasi po yung pag-dial natin ng 911 dati, hindi parang sa ngayon medyo mahina pa yung trunk line kasi hindi pa pag nag-dial ka ng 911 ngayon within Legazpi, parang hindi nagri-ring kaya walang sumasagot ngayon. Meron naman po silang tinatawag na backup number, yung globe number natin sa 911.
Kaya nga po yung 0977-772-3909. Kung hindi po makadial kayo sa 911 direkta, i-dial po ninyo yung Globe number na parang backup number yan ng 911. Yan. Ulitin ko po yung number, 0977-772-3909. That is Globe. Ano po, para at least, yan na po ang magpo-process ng kung anumang emerhensya ang kaipuhan nindo. Yan, opo. So, tama yan, Sir Rolly. May backup tayo sa Globe. And kung may mga concern, madaling makakonekta. Either yung primary line natin, magka-diferensya, dito tayo sa backup line. Now, yung concern natin sa traffic naman, Sir Rolly, pag mabawasan yung paglalabas-labas ng tao, mababawasan yung traffic naman natin. Right. Tama po yan. Very right. Kasi hindi naman po kinakailangan lumabas tayo ng magsasabay-sabay tayong lalabas. Kasi nakita naman po natin na mas malaki ang magiging epekto kung magkaroon ng mga aksidente katulad po niya, yung na-aksidente sa motor, yung namamasadang jeepney. Tapos na po yung kanya maghapon, hindi na po siya makakapasada. Yung naman pong motorsiklo niya, sigurado pong may dimpresya o impound kaya, at siya naman po siguradong sa ospital. Kaya lalo na po na ngayon ng kapanahon ng Kapaskuhan, Papa P, importante na talagang sobrang ingat tayo. At sa mga magulang po na nakikinig, kung hindi naman po talaga kailangan na lumabas tayo, kontrolin na po natin sapagkat makakatulong po kayo sa patuloy natin na pagpa-platen itong ating platinum card, itong ating COVID dito sa Legazpi. Ayun, opo. Napatawag ako, Sir Rolly, kasi sinagot agad yung aksidente. Sunod-sunod minuto lang yung sunod-sunod pagitan. talaga, sunod-sunod ang aksidente natin. Mabuti naman, wala naman tayong fatality. Pero, alam mo, pag may aksidente, economic, yung tinatawag na physical, pagkatapos yung tinatawag na apektado pa itong traffic natin. Kasi isang aksidente, buhol-buhol ang traffic natin. Opo. Sir Rolly, salamat sa oras. God bless and Merry Christmas tabi, Sir Rolly. Thank you very much po, Papa Pio. Maraming salamat po. Merry Christmas sa lahat. Okay, thank you so much mga tugang. Si Sir Rolly Sguerra, Chief ng PSO Legazpi. Pinatawagan natin ngayon para sa abiso sa publiko. Etong sunod-sunod na mga aksidente, digdi sa tuyang lokalidad. Hanap buhay, Sagkod alas 10, Bareta, Station Break, News Break. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Dear Pig Mama, what pa? No ta ka maaabot ngunan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo. Padagos akong nagpa-practice, maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampiyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin mo niyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo every day. Bakbong
Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampiyon. Milo, new champion formula. Ang Pasko sarong selebrasyon na nagsisimbolo nin pagkasararo asin pagkaminarootan kan lambang pamilya. Ang pagkamundag ni Jesucristo sa sabsaban nagpapaabot nin mensahe na kaypuhan maging simple sana ang selebrasyon asin ng importante sararo sarabay sa oras din kaugmahan asin katibaadan. Sa lugod magdanay sa lambang miyembros kan pamilya ang pagkamuot asin katuninongan. Ang mensahe hatod sa indo ni Vice Alcalde Junji Aushan kan Dargalbay kay riba ang bilog ng miyembros kan Sangguniang Bayan. Pinapaabot sa indo nin maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na agaw ya po na alas 10 na bareta sa lado nasyonal. Suportado kan Department of Interior and Local Government ang lakdang kan manlain-lain na lokal na gobyerno tanganing marisolbiran ang problema sa RFID system kan mga tollways na nagdadaranin matinding trafiko. Segon kay DILG Secretary Eduardo Anyo, mas marhay na pag-ulayan kan ambos lados an isyo tanganing parehong makahanap nin solusyon. Mantang nagtutubod si Anyo na daay magiging epekto sa mga investors o sa gustong magnegosyo ang naging aksyon kan lokal na gobyerno kan Valenzuela City. Ini matapos suspenderon ni Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian ang business permit kang North Luzon Expressway Corporation matapos na magdara ng grabing trapiko ang problema sa RFID system kaini. Sinabi ni Anyo na difficile talaga ang biglaan na implementasyon ng cashless transaction sa tollways asin mas dakol ang daikayang abuton
ang deadline kaini. Alas 10 na bareta sa Lado Nacional, pinagsurat nagtarabang-tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, manitutan niya sa technical control sa IT si Mark Siad Madrid. Ako po, si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch all-in-one. May gatas na. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Milo. Milo everyday. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Brought to you by Alagang Doktor, Alagang Ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po ki inspirasyon, magtao po ki motivation, magtao po ki pag-asa. Pero po ang sulaminting ikaya ning itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa Giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag. One Santo Domingo. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Ringkasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ng pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Maski nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr. Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman nakamatean ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Sa mga taga-ginubatan, si Mayor Gemma Anong Hoko maugmang nagpapaabot sa lambang saro din maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Maski siring, dakulan mga inagihan na pagsubok asin mga kadipisilan, alagad por medyo sa pagtarabangan asin kooperasyon kan mga namamanwaan, luway-luway na sosolusyonan ang mga problema. Si Mayor Gemma Anong Hoko, positibo ang paglaom sa pagsabat kan Kapaskuhan asin bagong taon. Basta urusad, may tiwala sa Diyos. Sigun sa iya, all things are possible. An alkalde kan ginubatan, padagos ang paginguwa na maibalik sa normal ang mga bagay-bagay na nabago por medyo kan pandemya asin epekto kan surunudan na bagyo. Gilayon, si Mayor Gemma Anong Hoko mina-extindir nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Calling
the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Si Consial Benny Padua, asinan sa iyang pamilya, siring kan dati, maugmong nagpapaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa Lambang Saro. Digdi sa ginubatan, humilding konsyal, padagos nakikisumaro, anuman ang sitwasyon kan Lambang Pamilyas, dahilan sa inagihan niyatong mga kadipisilan, epekto kan surunudan na bagyo, asin pandemya. Alagad si Kagawad Benny Padua, dai nakakalingaw sa pagsabat kan Pasko asin bagong taon. Laom niya ang pag-abante kan Lambang Saro pasiring sa kauswagan, lalo na sa pag-abot kan taong 2021. Magpasalamat kita sa Diyos. Maglaom kita sa mga kamurawayan na maabot. Gilayon, si Kagawad Benny Padua, nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na! Neurobion!
Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang panghihina, pagkapagod, panirikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot sipon? Ako si Jane Brioso, taga Bungabong, Tabaco City. 5 years na akong nagmamatikan sa kuyang sakit sa puso, nagkukulaps ako, di ako nangangaturog, saka may sakit naman ako, dati nag-iigi ako ng dugo, ngunyan, nakakainin ako ng maayos, na maray ng pasakuyang pagmatis. Dako lang pasalamat ko lang dahil sa inyo narahay ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Christmas time na sa DCGB, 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 DCGB. So, backup na telepono numero po sa Globecan 911 Legazpi City is 0947-23909. That's 0977-772-3909. Public service, pinagtaon ni Mark Sian na Madrid. Sugabos na partidarios, amigos e amigas, gada na po si Bienvenido Magdasok Giriba, ang lubong niya na Disyembre 14, taod-taod na alauna. Hali sa Tagaytay, nagpapaisya sa iyang aki na si Agnes Giriba. Yan. Sa Kamalig ini Mark siya dano, Tagaytay kan Kamalig. Alauna ang lubong tabi kay Bienvenido Magdasok Giriba. 1 p.m. Diyan sa Tagaytay kan Kamalig. Nagpapaisi ang aki na si Agnes Giriba. Diretso kan mga istorya sa natatada pang nakapirang minutos na lang kan programa. Si kompadreng Jomar muna nasa linya. Ali dyan sa 1st District ng Albay. Pading Jomar, marahin na aldaw. Please go ahead. Salamat sa Piyo Marinaga sa mga prontabay, mabago ning diskarte ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa pagsabat, pag-akseptar kan mga mag-uuruli sa syudad kan Tabaco sa mga masunod na aldaw, lalo nang muna na panahon kang Kapaskuhan. Ini ang pinahayag sa DCGB News ni Mayor Kirselak Manlustro sa pagsasabi na piglalaw man ang daan dakul na mauruli digdi sa syudad kan Tabaco ngunya na Pasko, alagad kung sa indang ika-quarantine gabusan mga ini, mga nganaan magkipakaon ang lokal na gobyerno. Susog sa alkalde, sa panibagong diskarte na sa indang nabibilog, maluwas na ang gabos na maabot sa syudad kan Tabaco, daina ididiretso sa Tabaco National High School kung sa inyahon duman pigigibo ang profiling atin pag-quarantina, kundi mabugtak sindanin na tent o lugar sa Tabaco City Central Terminal para duman akseptaron ng gabos na mauruli sa syudad kan Tabaco. Duman na mismo ini ipoprofile, chichekapan, ikaklasifikar kung si isay ang dapat na ikwarentina, kung si isay ang dapat na pauliw na sarong. Susok sa alkalde, ang City Health Unit ang madesisyon kung sisaan ika-quarantena, asin sisaan naan papaulion sa harong. Hahaliw na itong mandatory na 14 days quarantine sa pasilidad kan gobyerno, kundi sa mga daimanin mga sintomas, iuan sa harong na sana papakwarentinahon. Sa Tabaco, hindi na namin kakayanin na i-quarantine lahat.
Okay. Ang gusto ko i-quarantine lang yung may signs and symptoms. Kaya nag-usap na kami ni Dr. Asada na eto pa rin na terminal ang magiging point of profiling na mga lahat ng mga darating public man or private. Hindi na Tabaco National High School. So dito na po sa terminal kasi mas maluwag tayo dito. And then ang gagawin is profiling, check a quick medical check-up, no? For those na may signs and symptoms o medyo duda si Doc, we will run a rapid antigen test. So antigen test means still test yung virus, yung presence ng virus, hindi lang yung antibody in response to the virus. Sinabi pa ni Mayor Luistro na sa mga magkakalusot, sa pasado, sa harong nangunaan mga ini, papa-irisaron sa iyang sinabi na ang kwarentina, so 14 daw, bakuna dahil na yan na ipapautob, ang mga mauruli, kadaklan, ma-stay man sa nadigdi, ni nagkakatirang aldaw, mabalik na naman sa lugar kung saan sila nagtatrabaho. Sikunambitan niya ang pigagad niya manggirari ang kooperasyon sa barangay na i-monitor manggirari so papaurulion sa sendang maharong and the possibility is arap ganyan mangyayari tabi pa rin siyo so mga day ka-quarantina sa quarantine facility. Ito bagang sa mga day man ng sintomas, iyuan, papabantayan manggiraray, hindi day magpararabas, apag day magparaluwa sa arong, kasi kung mapapwede na, sa loob na sa nakangarong, nagsilibrar kang Pasko kay Ribaan sa indang mga kapamilya. So yan padian, bagong patakarani, ipapotob ka syudad kang Tabaco sa maguruli ngunya na Pasko, di kita naunabitan na syudad. Jomar Bien, DCGD. Kumpadreng Jomar, no arin iyan efektibo, over? Daipang na itong eksaktong petsa sa tuya si Mayor, sabi niya, ipapatugdok niya una itong tent, mapakaguna siya kitent sa terminal para may value na naman sa mga passenger. Kung niya aga, sa mga nag-arabot, yung pa sa Tabaco National High School, tabi kay re-receive. Roger Copia. Sige. So, yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Mga latest na pasistema dyan sa Tabaco, sa mga mauruli. Efektibo yan. Ngapit na panahon, soon. Alas 10:20 na, more or less. Mga 3 minutos na lang. Actual running time program ta yan. Ans, go. Good morning, Ans. Yes, good morning sa Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niyatong Bareta 18 ang panibagong kasong na-record sa Bilog na Kabikolan as of kasuod mao Desyembre 13, 2020. Taro kahinian i-record sa probinsya ng Albay, partikular na sa syudad kan Legazpi, ang 2 sa Camarines Sur, 2 naman sa Catanduanes, 12 sa Masbate, asin sa Sorsogon. Inot nang nagtaonin pahayag si Alcalde Noel Rosal na bagot ang pasyente di Serpio sa syudad ng Legazpi, si Bicol Patient 3389, sarong 13 anyos na babae, for exposure pa sa iyang onset of, for verification pa, sa iyang onset of illness as in history of exposure, as in ini residente kan Barangay 40, kan Cruzada, Legazpi City, as in sa ngunyan kumbaga naka-quarantine ni Serpio, naka-isolate niya para sa magkakanigoman na medical na atensyon. Sa ngunyan man, wala man in COVID-19 fatality na nai-record sa Bilog na Kabikolan. So, ang total na kaso ta Serpio po, kan bulan in Marso, 3,390, mandang aktibong kaso, 445. Sabi Serpio, ang monitoring ta sa COVID update sa Kabikolan with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya. Nasa linya man si kumpadreng Jimmy na salita. Aramon taan mga dagdag pang report. Bago kita magbabay na, Pading Jim, go. Yes, salamat. Tabi pa acknowledge ko lang so donor na sa programa mo, si Mrs. Dasilio, nag-text ako. 300 tabi pa pictorial na sa kuya. Oo, paano tadawin ni dyan maikontulos? Mga noarinta, so sa Catanduanes and kumpadreng Jim sa January pa man yan tatitipon-tipon. Basta may 300 kadigde sa dono sa kwanta sa tabang sa Catanduanes. Opo. Pag kwan na lang ako sa imo. Mientras tanto tabi pa sa mga dagdag niya tong Bareta nagpunan harabasan sa mga coastal barangay sa Libon, kung saan palibas sa harayoon ng mga barangay ini sa munisipyo
dahil naman nakakaabot sa karaman kan PNP ang mga tunay na sitwasyon. Basado sa informasyon na ipinaabot sa DCGB News ni Kagawad Nong Briones, taga Rawes, Libon, nakakaabot sa sayan mga informasyon na pagkatapos kan bagyo, tuminindihan harabasan sa mga coastal barangays, matatandaan kan bagyong Rolly, matindi ang sinapar na danyos perwisyos sa mga umahan, pati mga bangka na pang sira-sira, pang dakop-sira, gabos inarano, daniba, nagkararapak sa paros. Kung kaya talagang mati nin maray, ang pagtios, pagtindikan, pagtios kan mga nasa barangay. Dahil man na-highlight mga bagay nini sa mga bareta na mga pangyaring iniduman, or medyo sa harayo ng lugar, Rawes, Asin, Apod. Kung kaya maski relief, dahil man lamang ning nakakantos na duman sa mga gikan sa mga donors, duman sa mga hararayo na mga barangay. Kanlibon. Roger, ang matatandaan ba ka na interview niya ito kay ni primeramente si Mau, si agriculturist Al Sirano, na talagang late nga ni baga so informasyon na nakanto sa Senate. Na primero, dahil bako pa sa bulso mga agihan, dahil kisignal sa mga cellphone. Ngunyan, uninan impact, ang sitwasyon duman, pag nagsap na kadata pare, nin maluto, o kaya nagagulay ka, pag napaliman-limanan mo, sa mga light materials man kadaklan man sa nabagan mga istaran dyan, pag napaliman-limanan mo, pag bulta mo, sa bangbangan, dahil nasa kaldero, kawali. Matindi. Kaya iba na sulinoto, pag nagkataon, ikang tagsadire, dahil kang pangudtuhan o pamanggihan. Matindi. Linutong linuto na sana, hiha bas pa. Survival na ini. Survival na. Tama ka dyan, kumpadring Jimmy. Survival of the fittest. Sige. Sigon kay Kapitan Nong Briones, bigla man na mas magtitindi ini sa pagsabing dahil man in alternatibong source nin hanap buhay, sunyog, haluyon pa makarecover. Kung may mga natadata ka pa dyan na manok, mga duma na nagtaradata gulayon, talagang babantayan mo, takunda ibanan manginginabang, ang marawat din pag-iisip ni Kagawad Nong Briones, kung sa paburo barantay tabi pa di baka buhay na ang mga piligrohan digdit na natural, so mahabas baka may dipinsaman. Pag nadakop na tagsadiri, baka kausahan na lugod din kariringisan. Sige. Ang sitwasyon na yan mga dagdag nga itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. Gusto ko man kuta ng balikan yan ang mga istorya. Magbasa kan text nindo, partisipasyon nindo, na ma-acknowledge man lamang kamo, kundi talagang minahagad na po ako ning dispensa. Time is our greatest enemy. Sa tingog kan banwaan. Dahil na po kay itong mga diskusyon tabaga na nakapagpartisipar ka mo so mga greetings nindo, so mga kwan man lamang sa barkada. Wala na. O yan nga ni, babay na nga dahil pagparatiwa-tiwa dyan. Sabi ni Manny. Ay, naka. Papaano hunta daw ba yan, Manny? Siguro. Kaya baga dahil nagtatabang dito. Aber. Sa loob ng 1 minute, pirang paradangog ta dyan. Sige daw. Magbawi ng Sa loob ng 1 minute, pira. Dahil na bagaman isudati ta adi. Okay po na kita magpaaram. Tayo gwapang mga commercial si Manny. Tanganing pagsalida po ni NMR. All clear kita. Yan po ang pinagasabing dapat limpyo ligo. Alabat po kan sa ido pag-antabay. Amang Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura.
Kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte. Uragon ng banat sa 4. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Uragon banat sa 4. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Awiyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw sa Martes. Alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ang saindong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puun baka ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. May the Christmas season bring hope, love, and joy to each and everyone and make way for a fresh and brighter new year ahead. It is Christmas every time you let God love others through you. Lagi nating ipagdiwang ang Pasko na may dalang liwanag at pagmamahal.